Ayo duduk situ. Duduk mah, Maile. Ile. Ya nggak kuat. Aduh. Ya, dah. Kata apa? Ini udah apa kiri, udah apa semua. Ayo dah tuh. Ayo turunin. Enggak. Berat masih.